Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak sente Timor-Leste lakon figura inspiradór JP Conchung ne'ebé hakotu ona iis. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten ida-ne'e ba jornalista sira hafoin Semináriu Nasionál Aprezentasaun Kuadru Nasionál ba Planeamentu Integradu Médiu Prazu iha Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, tersa-feira semana ne'e, loron 27 fulan Setembru tinan ne'e. Ha'u triste loos, ohin dadeer rona avó JP mate, ho 97 anos. Avó JP, ninia, kuandu moris, nia sai fonte inspirasaun boot ba timoroan sira. Liuliu sira ne'ebé iha rai-li'ur, ke durante funu organiza sira-nia vida, hetan kondisoens, uitoan kondisoens ekonómiku finanseiras, i funu hotu nia lori nia oan sira mai halo investimentu iha Timor Plaza. Entaun, ita lakon avó ida ke inspirasaun boot, fó motivasaun boot ba timoroan sira. Katak ó bele bá ne'ebé de'it, ó bele hetan fatin hotu iha ne'ebé de'it, mas ó-nia rain ne'e, ó-nia rain, ó nunka bele haluha. Entaun, ba ha'u, ita lakon avó. I espera katak ninia oan sira, i ha'u fiar katak nia oan sira bele lori nia espíritu ne'e, bele lori ba oin no haraik ba sira seluk. Ba timoroan sira hotu-hotu. Primeiru-Ministru dehan, durante iha estranjeiru, matebian avó JP Conchung na'in ba Timor Plaza, mós kontribui ba Timor-Leste nia luta. Hafoin restaurasaun independénsia, avó JP ho nia família fila fali mai Dili, hodi investe iha área oioin, inklui harii Timor Plaza. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak espera família no timoroan hotu kontinua lori avó JP nia espíritu ba oin no hada'e tan ba sira seluk, hodi dezenvolve futuru Timor-Leste ne'ebé di'ak liu. Avó JP Conchung hakotu iis iha rai-li'ur ho idade 97, tanba sofre moras. Mate-isin sei to'o mai Timor-Leste, kinta-feira, loron 6 fulan Outubru, tinan 2022. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.